If you check, if you go back to the police and ask for their budget every year, toso cake tu ga every year. Amen. Why we have to increase our police? To cater for law breaking, for crime activities. We cannot fix that. Amen. We cannot fix that. We are fighting against principalities and powers, ruler of dark world, and the fallen angels. Paul said, we are not fighting against flesh and blood. We are not fighting those boys in Wailukutu, in Qauia, or in Nadonumai, Delainavesi. We are not fighting those people that they steal and grab and run and break, shoplifting and grab and run in Kinoya or in Nadera or in Raiwai, Raiwasa. No, we are not fighting those young boys. Hallelujah. We are fighting against the principalities, powers, the ruler of this dark world, and the fallen angels. Hallelujah. Kena ikarua. They use in, au sa na cava tale i ke, sa totolo ni toboki keda na gauna. Ena qai mai toso tale. Hallelujah. Hallelujah. Use instrument for God for their merry making. Hallelujah. Amen. Io, na were ni waini sa 10 na eka ena dua na paca waini, kei na omeri sila ena dua kina na efa. Era sa ca ko ira sa sota na yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api, na vaioli, na tibereli, kei na bitu ni vakatagi, kei na waini sa ka ni soso yaqona. Amen. Hallelujah. Qai talanoataki tu vei au ena mataka nikua na instrument sa vakayagataki tu qo ena danisi se na cava, na kava barrel. Ei, qori me kau i valenilotu me lai caka kina qaravi Kalou. Na bula ni veisautaka, era sa kaya bogi e siga. Amen. Era sa kaya kamikamica e wiwi. Ka ra sa kaya na wiwi e kamikamica. Era sa kaya na vinaka e ca. Amen. Hallelujah. Bula ni veisautaka. Naba dua, basika ki na mateni. Amen. Naba rua, bula ni veisautaka. Amen. Hallelujah. Na soqo ni ka dodonu me sega ni caka rawa tu. The meeting, the worshiping God, that's supposed to happen. Hallelujah. It's no longer there. The timbrel and all the, ya ni vakatagi, na vaioli, na api, tibereli, kei na bitu ni vakatagi. Sa tiko na hall. Amen. Sa laveti tiko na. O ratou sa qai duri mai o ratou na qase ni lotu. O ratou qai swing cake, qai swing sobu. Hallelujah. Hallelujah. Qai dredre tu na tevoro, qai vakasausautaka tu na kai Viti. Mo vaka tu qori, mo vakaloloma tu, mo naba rua, naba tolu ena nomu vanua dina. Amen. Hallelujah. Amen. It's time that we wake up. Amen. This is a wake up call time. Amen. Amen. Vakacava tu na noda lotu? Hallelujah. Da dabe ga vakavanua, a laveti tale tu mai na yaqona. Turaga tale tu na yaqona. Tamata kece vakatulou ki na yaqona. Tamata kece e cobo ki na yaqona. Amen. E kaya na iVola Tabu, Same 47, dou cobo vua na Kalou, dou kaila ena kaikaila ni marau vua na Kalou. Sega, da qai lai cobo tiko vua na yaqona. Amen. E sega ni tukuna vakadua na Kalou me da rokova e dua na ivakatakarakara ni dua na ka mai lomalagi, vuravura kei na ruku vuravura. Amen. Hallelujah. Why we are clapping? Why we are cobo to the yaqona? Amen. When the Bible says, dou cobo vua na Kalou. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Because we don't know the Bible and the Spirit of God is not revealing to us. Amen. Hallelujah. Amen. The blind are following the. E vakababa tale tu o talatala. Dua toka vei koya na ukalele. Amen. Dua toka vei koya na ukalele, a qai carubi toka. Hallelujah. Ni berabera ga taura sa kaya toka, e, dou taura, dou tu, dou tu. Baleta cava? O koya, o koya e via tu tiko. Hallelujah. E rawa vakacava? I want to challenge our life this wonderful morning. Amen. Hallelujah. Because I've been to villages, I share with the leaders in the village. I've been to the Suicide Boys in town. Au dau lai suicide, dau veitalanoa vata kei ira. Veitalanoa vata kei ira na wavoki tu qo. Amen. Hallelujah. I've been through in and out. Hallelujah. Our nation, Fiji. O turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Amen. Na instrument sa vakayagataki tu na kava barrel. Io. Me biu mada ga dua na valenilotu. Amen. Hallelujah. Ia qo sega, valenilotu e dro ga tiko o talatala. O talatala e dro ga tiko. Gauna e vosa kina, ko ratou mada ga o ratou kedru, e rogo cake na nodratou, e rogo cake na nodratou kedru mai na ivunau ni talatala. Hallelujah. Ia qo sega, sa va sound system tale. Hallelujah. Amen. Au lako dua na koro, talatala, na nomudou isoqosoqo lotu sa dau rogo levu na ivakatagi. Na bese sega ni vakatagi. Na iVola Tabu e tukuna tu ga na tibereli, na bitu ni vakatagi, na api. Ia kemudou sa vakayagataka tu na keyboard, na dramu. Au tukuna sara vei koya, kevaka ko lau, e lako e Lautoka, o taubale se ko vodo ose? Amen. Oi, sega, qori sega ni so ni taro qori. Baleta sa macala tu ga, e tu na van, qai tu na taxi, qai tu na basi levu. Au tukuna, koya sara ga qori, qori sa ni taro ga qori.